5 TV Guinée vous présente Candia Service. Candia Service est une entreprise qui est au service de toutes les communautés sur le sol des pharaons. Spécialisée dans le transfert d'argent et le transport de colis d'Égypte vers la Guinée et d'autres pays africains et enfin vers l'Europe. Candia Service, la sécurité et la garantie est assurée à 100%. Plus de place pour le doute, assurez la sécurité de vos biens avec Candia Service. Pour plus d'informations, n'hésitez pas à nous contacter sur les différents numéros. 011 103 114 93. Wallahi alhamd alaha wonyunu bi khafari alaha khafarra ba umbe ummatan ta nyunu bi birimma umbaratu ba umbaru marigi makula ya rabbi wonta mu fata marigi nan fatala ummala hala yalla umba fanyira umbatu ina khira ba ma alaha tongo umbe wati dina hanna danga mabi ya rabbi wonara danga fi ala fi nan kuy ngakirin ya kutu fira umbaratu ba ووات يونا هانتونغو مبي مارغي على نفسندي ومبا يلبا خفر يا ربي على نساو مولفان يسكيلي سادي اللهم امين غاكيريني هايا كوسي ومبار سوني امانه وهو ما بروغرامي ماتنغا ومبا ونيرا في كانا ان شاء الله ونونا اسينغي ونا ونغاكيرينا هم في ونغاكيري استاذ ابراهيم بانغورا ومبيرا كولون kono ndena wono ma kolonde wonara lan kirataji wonara lan classe kui wonara lan événement e kolon kono wona den na hay kitube yi bureau de conseil ibrahim tide gbegbe nan nama wakilla gbegbe wakilla ko ngbe nan lan hama ara kunu mana ko yanyi mi be do ma watu yoy alam fa tagande amuno mana handan na bada adama de fe kui fomona na kam ferera wonna na ba fa ha feiki a folena ya hala dangira ibrahim bangura non nanan lan nakui ha abarasa futi soto wongwany donc alhamdulillah ana talube ino hada mi ko na talu fo nga masenna hana mi ko be akana fo amagoro kamana kan hon amagoro ko londi la bilibili nambe amagoro ko kallanke ko ngbe nambe amagoro ko mi nambe na hantide na communauté guinéenne na hantide na communauté studentine be na hantide na lagina kakuru pe birmbe era kono yangi atiri ya rabbal alamin ala kha futi findi futi sabata gira wombe ne bram bangura alhamdulillah ato way guiné ko furi kha tingire na kele na ti ala ko na kha ma anoma guiné ma goro de kana khay ato wara guiné to na on wa khay na ko furi na khay wongoy anun ko ba furi en khay na be wakili gbegbera bana kui wati la kel gler na khay awati nan dir khatangi khan mara alhamdulillah rabbil alamin na han yati findi ko ba di qorira ak begbe lam manatuni khatalu kono fe sa kana khay na ke ya na kinara inshallah so se na ga bokma se na wuri na halli e bomba na wuri nan na donc alhamdulillah rabbil alamin kon nabirin kui hala mambure bil mu fatalu kono ayarati tan talune na han findi la hadmu min lamin sumara allahu akbar walillahi alhamd anu ikha trésorier kunge na kan findi won karamo hadira il hada seykhuna kamara khalifa koba na hadira men naki allahu akbar walillahi alhamd donc alhamdulillah rabbil alamin na koba ki ne nan tal woni nan to naki alhamdulillah awa nafan na dangi wonga kerenyi wo sabi ibrahim bangura adem baya na kam magoro ki nanan findi wonyi ma ginera kan ya bardi alhamdulillah rabbil alamin ngam findi inna ma bint sillara allahu akbar walillahi alhamd na ma bint silla awa asoto mi firingi bo abarba be nana findi abubakar silla awa abaringe awa nana findi na maryama turira allahu akbar walillahi alhamd alhamdulillah rabbil alamin donc to wonna nam gafrina ma fe wonga kulun afala fe e valeur na hanna mi khibe
alhamdulillah wonga masaha khamebe wonga masaha ginebe afala fi ibrahim alhamdulillah katarik bigbe nan na ha fe kuyi adama ya kuyi alam mana hanna ba mi fe kuyi amanya man na hanna ba fi alaka wala sawaba ma na gambira inshallah mengena ga mato sa fe biro comme pour pefari e na ga fo ngamalan ne wo ngalon ni le khili fe na kan finde ko futi ara kelke min sema min sekle futi min sen mi sena futi kuyi won karamo go fama nan yabade wombe woma biro de conseil ay arati kungi sa fa ka cabinet complet fari e na lan conférencier ma wa conférencier frinan na wombeto alhamdulillah wom ma gine nanam fama ra folode ndena ki na kan findi awa na haja maryama kamara allahu akbar walillahi alhamd awa nanam fama ara folode wombe awa wonna ma gine inshallah taala gine wakil ginara londi findi fi ala ka misali gbegbe go yama ya rabbi nafanna dangi inshallah woma conférencier frinde nanan la won karamo woma womalla khungbe fadilata sheikh الهذا حسن سعيد السما الله أكبر ولله الحمد أو أنا نفني وما ديزم كونفرنسيرا أنا يوم الحمد لله رب العالمين تو كونفرنس بريون لير نغاي إن شاء الله وما يراتي أفهمنا ما سيجي تونغودي تنتو ما سينيرا مار ولا ما سينيرا أما سين في ونغا كي بنغي تسوغنا تالو أنا دنجي إن شاء الله تعالى وما جينه لجنكا وما جينا ونبين كل لجنة بقول كيرن نما الحمد لله رب العالمين ونا مسلم يادينه أسمع بنسوا في لغة مسلم يادينه أبونا مسافة لغة هيدا نخانتين إغاسو دين الإسلام باتين ديسو كنا غيموتين كنا مغيثام فافيدي بعلاقة ونتين أرا علاقة ونتين أنا دايوغي بيرما وما جينا ندبر تلو إن شاء الله أبرسو مسلم يادينه خالتين فيهم بين النكيتو ونيرا ومفامنا أو كلمة شهادة مسين دينا فمبه ونغا كلون أفلا في مسلمي خاون نيخورونو 90% أو ياكوسي ومبارا مسا مثال را 91% ونامنا الله أكبر الله أكبر ونامنا ونما جيني أما تنكني كرانا خان تنغوكي ألغالو نما تنكني فري ألغا نما تنكني كونتينابه مخدون غي نخي لوخي إن شاء الله نخي فما تنغي ستوغا ألغا نيفان غفا وما ألغا نيفان غي خونساي مسلمي دينه ما أو إن شاء الله وما ما سي وفاما تيدي مننا ما سيبين وونغا سواكوي أو أفاما رفولو دي ومبي القرآن آية نما آيتين فرين إن شاء الله ندفاما نا كيوالي دي ربي دي ومبي نانا وونغا رمورا وونغا كرين دي خويا دي بوري أستاذ مبمبا كامارا الله أكبر ولله الحمد أستاذ مبمبا ولا تفضل مشكور الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا صدق الله العظيم ما شاء الله فتح الله عليك الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wanga kerenyi wonna won hakketo mboro be wo magine hawonto woyeto na sama sayinde ti amulan sawaba ma e mun khayna khamura khana salan sawaba ma insha Allah ta'ala ngana ba woma menge khane ni buma monsieur Abdallah So fafera won karamo hema insha Allah ta'ala fafe awanga masan firin masen kharandi nan wonna wonta fe ma wonkar mo hoynan na ndagambir masen mabe kiyato insha Allah tamde fonlu mulan sawaba ma khallan sawaba ma na hamma insha Allah nanam me nkar mo hoyra ba ala ha wallan sawaba ma to o mama sen won fama ra folode min sema on fama wende gine gafe namma kamera hakke na gine humma
khame ha hakke na na gine humma won fama nan de matenga de won bore be barmato gine umbara wuya kifayira tola ku baragbo gine me ga sariera timme fe khame ma birira anu afalu kyoki futi eyon ana khame na nyira kono wontan gine fan lamma wonga meni futi ma aki ana kayama parce que wontan na dima kurmara bangai insha Allah khali itan gine fany muslimi gine fany parce que dina mo sengana womba sinde ben wonga febrir na ba aka me ga gine fen aka dinge fany choisa ga debe ibara dinge fany choisa ga debe ibara kula tan ibo nye ba sa ha bangai kona hali abi musafa e nara yanyi famfe swata tagi famfe fi findi mba ala ha wonno na fera ya rabbi fera hakke singe mundunya na hana wujub at-ta'ati fi ghayr ma'siyati Allah ta'ala gina lamma iriga game huira batu ibirina a huira suku fe munsema fo na gam findi ala matandira ira game ti ya maru yora ilamme iharaba fo na gam findi ala matandira asa falebe magine be sabere sarambe bangana me ina mutin natanna parce que ala mun ya mara kanara natan ali mene aka yo bara luhumma kona hase iti fe nanna ihana hanna ba dine sariya na hamma sen ila me naraba imula me ha matande hal dondurantira alo qur'ana ayatu amma sen wombe الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض وبما أنفقوا alona aya fasare wombe kana ginelu kyoki ega superiorité tamu dangi ma khamena ne tan fugera itanga hawon tan biri malambe to afindi wonyama na khame kere nga karamati ma e won tan binya menena ma parce que na khame tan dangi won tan nyamara insha Allah walla mo wonga khame sugu ena sugu dera insha Allah itan saresi fama finde wana gine lamane yetara kumme ha khamebe khameni mini asoma na lerinde asawa se na amfenda ma soto kona asoma ali itan na ya buhui ira kumma habe mona librin na ya boyera fama anito amini ga safe gone na kan tohi nanne tagi pas mini afarma e boyera nyaawo ma wala wonta nan lamma wonga e boyera fema kona hali ina ga tedo hamera bangi ani mini ma problem ani so ayam wa ma ga so bangi ya ko lali mana mo so ania kan na terra ina ka me e iwe yifanyi fala be lutfi wala baka nono mana boyera fandama ha fe na ha sotori atanu ne mu de na ma kona hali khameni mini aboye mura fanga manu so na yanya ha birimbe ala ha wonta ngana ma gibe do qur'ana aya fango ne gibe fam parti ma ana iza da ar-rajulu mimratahu ila firashi fa abat la'natullahi alayhi wa malaikati hatta tasba ala ha wonta ngana ma gina nun khameta nun ha futi plier a plier nde nan nake gine khame da hamude nan na ha ginera itan khame bara fe niera ibara kono ina ha won fanga ko meme subhanallah Allahu akbar ha wonna gbale kolo o mulla mo wombere nera itan mi ga khame banje ma senso yora fe ha ko Allahu akbar ala ga dia won tan ginema ala ga farra ba wombe donc khame ko ne makyoki a ko ne makyoka hana ko na so ayi e abonyera fama
itin aganya morira nanan findima itan serfira ala khoy et puis iradi ma mutima mi gbete ye muk agawaye mi nakanya ha debra suna mi ga fala dundube abadan namuro bama nasa kelmi sema iraga me ga ya mori soyi nasa bina bina sa kelmen ne parce que Guinée itane radi yalama khimi radi yala itan gundi mu fini pilier fanyira ino ma pilier mundun so de radi ya no matide na hambira abadan amuno marabari donc itan singe ga findi wi sugira iraga mebe iraga me ga ya mori rabatu iya wi sugu ani tife na kana inaraba aha kwa yanga fale be na yanga fale gi itambara ko lenkire na magame wa gina ngomma ibare se yeta yala be Guinée imanga meni ira fentenyama ba Guinée fam birin abirin kere mara ila me yeta fente ga mebe ben ngame ngamini tama asabu yo lu itanyi yeta fente ga mebe subhanallah ani fe mina gbatama na gaso amwa ma habutama anufa igidira nyogongi kono wontanto wombara lune igidira nyogomane imini tama imi igidira nyogome ga mebe bange subhanallah afali sariya mu wontinga na gamura dine na ga wombe wonga wonye tara kuma ma gumme mo libirin na womma ga mebe bangi iyete igidira nyogom ani igiri mana ga he mu mi dife togo programme yo mu na nyeto tanne transet mamada bangura ibarato donc na se kelmin sema ira muamala fayin ani ga yeta masuko ki fayin an gama yo to so ana bure yo tana hey nta magine he masha Allah donc rina me ga meta na Guinée beto yo khafe mu fama gonye karamo ko ya ga mu Guinée do ga me do homa karamo ko ya mu khamera khamma rabbi mabiyata gure ma ga me dan Guinée fe khibara naraba ali man itan ko kawa وأن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه donc وما يكوالي سغيندي permission tongo fena na permission tongo fena sara kelmi sema fendende na Guinée mu lamma ya haraba afali imu permission tongo ya haraba ma ira kamera dia feyiti surtout habara fala mi ribe mu ma gikan to fe bangwe mi ga sari ya yande nan fama de na kan fa kafu mema anu mun tan Guinée no mun to ne mu wa mun sina homa surtout to ne ha moi sina homa e matengere ki na sa ye dume la gara ma ma fama Guinée gbete felle insha Allah ala ho on fille na me mara wontan Guinée ala ha won nyogo sa wo ma me homa ya rabbi wontan Guinée fay muslimi Guinée fay walla ma won ma me won ga gundo mara won nyogo sa ha de mbaye homa i ga me sutura inna ga timfe na ndangi menu ga meta gi isana fala mi gbete be inna fala me be na gamula fe ko bima khale fala ga men ngena suma illa me ga libasun lakum wa antum libasun lahunna donc hali Guinée imi sabari mera ga me afende mo ga futi fati de fana misera ila mera ga me sutra hale sa sugo nun Guinée asego nyin tam ma ga me ma sugo nun Guinée ma ga men tan la nara parce que ana Guinée birinto na ne lu nan tan fin ana ga naso donc on tan la ma ga mera kono na tegen sinte ya bebe na ne to futi kanama futi mo sabatiri Guinée nga imba nga yenge sugo itanye ko na nya ko yenge sugo fima aga mera ligo kono ri tan Guinée yenge sugo subhanallah yukum baranya ko dunya ali kiyama kama yote dang fe he naba na kolo ala ga Guinée tangana ma kono hali ira ga fe ne hera ba me tan ne ya be ga me hana walera subhanallah inna ga ga me hana fe ratimme ira ga me gundi nan fama ya gide tina ana fe ko bi nan umna ka bilin na fora ana pe ma Guinée ha di sono an sutura ga mo fe bi sutura donc on banga ya ga bilin hamdi agbilen mane hamdi kono ira ga me ni fe di ma ko musun tereti isen ade amro ba mana ke hay isabaralo yan mato insha Allah isabaralo mato halatin on ba wati bata to mo to na hamma nam yamme sallallahu alaihi wasallam tamu na ga
aga digina na ha namyo he ba siga gonyi aga me ba siga gonyi ina hali namyo me wafe wara na kan koroko ina pe namyo me wafe me sema ana fi lailatul isra inta ginera na ne sa singange ngo sagema na gine sa finindera ne he me gumma kotoma ndesa singange khanyema ndesa singange ha dugubele khema gine na ga ma ga gine dugubele ga makanta ma ga mebe donc gine wala ma comme wo ma wakati barale insha Allah taala on fama na talkhisra bar wo ngalu men wo ngara mo fama na de do ko ombe bi iznillah nanara الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبرا أمم جن والسا أمبرا أمم جن والسا مسيسو anu awal ke buri bring umbari bring walsa umbara alhamdulillah subhanahu wa ta'ala umbara tantu huwal muwaffiq alhamdulillah subhanahu wa ta'ala atanam migi lamma sawabama alhamdulillah subhanahu wa ta'ala ana fadhakkir إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى الله من جاءنا سبحانه وتعالى أنا ومارا توربا مارا تومي منفم من نغي تلمتيما الله من جاءنا سبحانه وتعالى أنا سيتجنبها الأشقى ana umara siti dede alhamanga subhanahu wa ta'ala mi gina kunna fanga ne su kuma ne wonna hamma futi wonna kolon alhamanga subhanahu wa ta'ala adama ma yige tiki dali se don gai yama futi nanna dali se ndena na couple nera yo wonna kolon mais est-ce hukuku ne tagi dali se yo mu daaki na han lu xalo adama na dali se munana alhamanga ya dali se adama binya futinan na alhamanga subhanahu wa ta'ala depuis adama na bula ana adama da a folo futinan na mbemba adama alayhi salam at alhamanga ya toda ato ga da ya ha gine nan da ato ha na gine da eto wu ya folo ina ha de bari folo e mo findi paga ya hara inu futi mane adina ham birim bari imunu bomba me bor rana kige e futi ne parce que alhamanga wama adama ya gamini senya yinan kui alhamanga wama adama ya gamini fenta yinan kui nanara mi yona ma bere nara na futira ina ma findi sabura yu dunya ma be mi ginde gamini tan sabura be na hamu mine futi kira yara allah wona tangana ma habara na han soto tubi me manan ba inan batara basono alhamanga na in yantahu يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين الله من قال سبحانه وتعالى أنا وفي نغير كنا منكي أنا هوالو ونالو هوالو أنا يغفر لهم ما قد سلف ودانجي هنا همبر ديه هوالو donc na organisation na hanaka Allah man subhanahu wa ta'ala na luga adama nan gafe namuna dal segbe ta gafe donc na to na adama gafe wuma gina bara wayan hukukuma na hanna gine ma biri khame gbe kolonki na han findihi al mu'asharatu bil ma'ruf khame ha gine baluburinya fe fanyi kirayara a fanyi kima e khafan ara na fala min sema parce que sembe na khame nanna alhamanga subhanahu wa ta'ala ato wonda mu wonda ki aw mu wonda ke yakire sembe na khame nanna responsable na hanna banki ko do kheme nan fari kheme aka banki kui atanna president na menni atanna chef ra menni
kana ham toyege bangi kui na bara toyege kana ham masora na bara masora donc Allah hamange abara falay tankemebe i ha vrai face koluma bangi ha bangi nan kui iyele na hantima tama ina fabiru rabbi ala bangura khisa fabiru rabbi na yele mise sura no eno ma yele dara parce que ha mangi nara fo yele nara fo yele ne mi gira parce que c'est trop yomu ne fari mi fari kisi ge ha walde ya khisi yalanna fo yele nan ba han mara ira min walde ka ina lu fefe kui fo yele fanne han mara mi mera me ga bangi tankui ino ma nyaako de menena afaida ino ma nyaako de ga bangi nan ko anyokhira donc almenni hana bangi kuin hana kala fam do ri sanna menene khif indi mi fanyira menni awala abara kasete mi fanyinira khif indi mi kobira hali safantama mi nyaakhinira ala hum findi mi fanyira donc na nidamu hannaki alhamanga nana sahwon tagi akhame khafan a ginera mais una kulum 90% adama ha tabi'a nanki mitima adama tabi'a adama natir adaki nanyiki annahu yuhibbu man yuhsinu ilayhi mikira fan adama man kham famara gine nya khino ma khame fanyi fini de khame kobira ginen de nana e do khame fanyi nan komma mais ha comportement nié khame ha wen bebe ha khame wen ha tagang ha a findi sona na mfanga mpanza masono na findi khame kobira kona la ha mangana kay akhisa diana nam fandi donc wo melni tam fal fe misema gine kha kolon e kha hakuna ham birin nebe yona ham birin nebe khame kha rabebe araba manebe khali anaki to na vuama khami to na vuama anaki to iti kha kanke a khamu findi khamera na hanga kuma la yara khamu findi khamera nahan yaruddu bil hasanati as-sayyi'a nahan fe nya xinyo ko ma fe fanyira ayara findi manema ay giri Allah na tanganama donc nga kerenye futi atig na fe fri nam fari o magine bar set kirim fara kheme fan iha banki adoko fe na itananyira donc o mu wanyira kuyama unda mamenine una fala fe na hanka fe lonela nara na hamman biri nya hambiri yata gito mai ka biri lollana ne biri na alhawu natanga shaytana ma alhawu natanga shaytana ma alhawu madine yelan donc na han sama na fari ginenu ngame wo bor mali mane salfira ha khame musalma gine ha fala khame be sali ha khame musalma gine ha fala ba ka sali ha gine musalma khame ha fala gine ba ka sali wo bor ya mori salira alhamanga na wa amuru ahlaka bis salati wastabir alaiha alhamanga khuina naki migiyo musalima in yuge fankiyoki kafiri naira ala konyi ina fefe kui o mafala de na handi kenaraba me ina fefe kui kata e khagli to fangana ki imu 20 imu 40 ans liki imu 50 ans liki ina 30 ans ina 25 ans ina 18 ans e dunda ko le no ma febiri na yileri ina wan han yo kolum fe min sara misal ki kolum haya e gano sali ya adopté de hal ina han tan kanama ka shaytanan han ira tantan den he ano finde tantaira mais sali ala ko de agali igli tan na musulmi halisma sali na ne ma igli halulisma kay musulmi igli muna musulmi halisma ina fa normalement kum lam ko ma sali wallah donc o ma se matima menne اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على سيد الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون أرواحنا أرواحا تعاونية لا أرواحا تفرقية عدائية ماشين بير مبار ماشين بي ماشين نام بير نيتاخي أبير ماشين كلانكي ألا ولا سوابما وما لان كوبل نانغافرا ألا بركة شيخافي ألا لا يسيتاكي ألا غيدي خريفين را وما كومينيتي منغا عبد الله سو ونار والسما ألا كان تبين ala sembe fama menge sese muna mengera en soutien mabe mais en soutien wotanara a on m'a soutenu on m'a sesera menge un chef n'est rien sans soutien en soutien mabe on m'a sesera fori machine de machine na yakosi ana bela so ke no ma dondoli fakade ma on m'a tongo de jamais
donc fo wotan communauté ne hena be wotan wo bela so ma bore yira way menge mali aba fe gugu raba muta meni depuis mon élection parce que mona juridiction nangumba bumma mona ratutel nambumma na contact ngo mutagi alhamdulillah mi kende nara ana mu mali fe gugu kui parce que wotana singa élection na babe sanu mo élection hasara ba meni ana fe gugu ma se mube mulamma mo yere kinare ana directive sa mo bumma alhamdulillah muna birana kira fan fokora muta meni sudan meni langunde na meni lantariya muna meni be abakata muna rafi mefi muna wali tofi muna wali tofi bureau exécutif wal fi kwani yanyi wa groupe gogwe na be wa plateforme gogwe na be na kui ala ga communauté siga yarima ala ga yi fi modèle igo ma communauté kui futi ala khaira muhammad sallallahu alaihi wasallam nan fi sadali birimbe ana asike nan fi safambe ana futi nan naki ala barka sai futi ala barka sai futi ala khay communauté siga yarema ala yi communauté siga yarema kan mine na hamma yamane ma ala kha nasone abe ni re mine lonni fende lonni barkama ala kha fi ma ni re mine si fende khari fayna ala naira ala na khari fayin fi ma ala wonta nga khata nu khata tema ala wonta nga yamane khata nu yamane khata tema ala won sturabe ala won sutura giama. C'est la première fois de prendre la parole aux auditoires égyptiens. Afin Haketora. Hansi Nangasi. Allahumma rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Awa afin Haketora. Uma mengena mfafi masinyi tunguri. Son Excellence El Haz Abdallah Sow. Nana mfafi masinyi tunguri. Umbirinka untulumati wongo umfundemati inshallah tantuma singi nyala khanyi masingi afama na khamma sende afana yita wonna inshallah taala masin yoti bi alghana sa umfundema muslimi Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah لا إله إلا الله مالك السماوات والأرض الله واحد إله إلا الله لا إله إلا الله مالك السماوات والأرض الله واحد kono giño ko woytanata fanñira la ilaha illa allah la ilaha illa allah maliku samawati wal ardi allahu wahidu ilaha illa allah لا إله إلا الله مالك السماوات والأرض مالك الجن والإنس مالك البحر والبر وين مالك السماوات والأرض لا إله إلا الله لا إله إلا الله مالك السماوات والأرض الله واحد. Le miséricordieux par essence et par excellence. Que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur le sceau des prophètes, l'imam des envoyés, le maître de la créature, Mohammed, le fils d'Abdallah,
sa sainte famille, ses compagnons, ainsi que tous ceux qui suivront le chemin du prophète jusqu'au jour de la rétribution finale. Je vais commencer mon propos par des remerciements très sincères à l'endroit de nos éminents conférenciers, à l'occurrence Oustaz Saïd Souma et notre sœur Mariama Kamara. Je prie Allah subhanahu wa ta'ala, de par sa miséricorde, les rappels qu'ils nous ont faits ici soient des rappels qui sont bien tombés dans de bonnes oreilles. Je prie Allah subhanahu wa ta'ala que nous puissions avoir la foi et le courage d'appliquer les conseils que nous avons reçus ici. Je prie également Allah subhanahu wa ta'ala de faire en sorte que Shaitan soit complètement éloigné de ce couple-là et que cette union soit bénie éternellement. Comme nous le savons, le prophète alayhi salatu wassalam disait dans un de ses hadiths authentiques qu'il n'y a pas une institution plus meilleure que le mariage. Donc, ce que nous venons d'assister là, c'est un devoir fraternel, un devoir d'un musulman envers son prochain. Être fier de cette union, célébrer cette union, c'est notre devoir. Donc nous prions Allah subhanahu wa ta'ala qu'Allah fasse en sorte que Shaitan soit complètement éloigné de cette union. Que les enfants qui seront ici, qu'Allah leur donne des enfants bénis. Que les enfants qui seront unis de issus de cette union soient bénis également éternellement. Je ne vais pas au fait être très long, car tout a été dit ici par les éminents professeurs, par les chouurs, par les sages. Je pense que, en ce qui me concerne, je ne cesserai jamais de remercier Allah subhanahu wa ta'ala pour son bienfait à mon égard. Je remercie très sincèrement la communauté guinéenne d'Égypte. Une communauté qui m'a toujours soutenu, une communauté qui m'a accompagné, une communauté qui a béni pour moi. Je voudrais ouvrir une petite parenthèse pour vous dire aujourd'hui, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala, il y a eu la mise en place du Haut Conseil des Guinéens établi à l'étranger. Et par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala, avec la bénédiction des chouyours que vous êtes, avec vos prières et vos invocations, vous les sages, vous les membres de la communauté guinéenne d'Égypte, le Conseil des Guinéens d'Égypte, à travers ma personne, a pu avoir sa place au concert de cette grande institution. C'est grâce à vous. Ce n'est ni ma force, ni au fait autre chose. C'est grâce à vos bénédictions, vos invocations. Et rassurez-vous que cet honneur, je le dédie également à la communauté guinéenne d'Égypte. Femmes, enfants comme filles, je remercie vraiment la communauté. Laissez-moi vous dire que nous sommes allés, nous n'avons pas été président du Haut Conseil des Guinéens établi à l'étranger. Mais mon homologue ici, Monsieur le Président Fodé Djabi, le sait. Combien de fois le Conseil des Guinéens d'Égypte, à travers ma personne, a contribué non seulement à la mise en place du Haut Conseil des Guinéens établi à l'étranger, mais aussi à l'élection du président. L'honneur était donné à l'Égypte d'être le directeur de campagne de celui qui a été le président du Haut Conseil des Guinéens établi à l'étranger. J'ai été très content et très fier de constater cela quand je suis arrivé. Mais fait nanaki, Msembe Mara, Magagal Faïramara, Malondi Ramara, communauté Ra Douaounara, communauté Ra Sadakhe, Nana Yabiri. Alhamdulillah, to place Humbena, communauté guinéenne be, institution nam Humbo, institution Biribe, la Guinée Nerena Farimanebe. La Guinée a fait en Falamadede, Amoura compte ma communauté égyptienne, la Guinée communauté Égypte, la Guinée communauté na Égypte. Wontanambira Falama, Wontanambira décidément. Donc, na mangabila falara namufatang magagal fay gamra
nam fatang malon di ramra nam fatang fe bet ramma ba fe ura duaura wonga khaira na gan nan siga fe temu na alhamdulillah nu ura dua wa nu ura sadaqi ayabine nawun wal samane na lagine ke birin wal samane ne na misra batama mbara yala rin kifanyi alaga na bara ifiu mamarigi ala uma communauté siga yarema unga unagan na marigi ala unna tangama umbara Allah subhanahu wa ta'ala magandi ungai oyinga ga kerina anso gudine marigi alaga sabati alaga shaitan nagara tantang marigi alaga na keli kirati ngi wama hang agile ma marigi maler na vraiment au nom du bureau exécutif du Conseil des Guinéens d'Égypte, je voudrais dire aux sages, je voudrais dire aux chouyours que nous sommes très contents de vous, très fiers de vous. Vraiment, nous sommes très contents de vous. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala de vous protéger. À travers vous et par vos bénédictions, notre communauté est en train d'aller très loin. Très loin. Notre communauté a sa voix partout aujourd'hui. En dépit des épreuves que nous traversons, des épreuves de décès, des épreuves de mort, mais alhamdulillah rabbil alamin, notre communauté a sa voix au chapitre. Je remercie également le président Djabi qui a bien voulu rehausser de sa présence cette cérémonie. Ces 2 jours-là, il est parmi nous, c'est une grande personnalité, un éminent cadre. Je sais le combat qu'il fait du côté du Soudan. Tout ce que nous avons ici en Égypte, ça n'existe pas comme ça au Soudan. Mais quand il y a eu la guerre, il s'est sacrifié, il s'est donné corps et âme pour regrouper l'ensemble des Guinéens qui étaient là-bas, les conduire jusqu'à la frontière. Avec quoi? Avec faim et soif. Mais il n'a pas abandonné. Il n'a jamais laissé un seul Guinéen. Il a tout fait pour que tous les Guinéens se réunissent afin qu'ils viennent ensemble en Égypte ici. De là-bas, il les a encore conduits jusqu'en Guinée. Et quand je suis parti en Guinée, j'ai trouvé aussi, il ne les a pas abandonnés. Ils suivaient leurs dossiers, les étudiants qui sont parmi eux. Il a demandé au gouvernement de trouver la place pour ces étudiants-là, soit en Guinée afin qu'ils continuent les études là-bas ou de trouver des places pour eux dans d'autres universités à l'étranger. Donc, c'est un homme, un grand homme. Je le remercie et je le félicite pour ça. Bien qu'il soit sous la juridiction d'Égypte, il a toujours eu l'amour pour l'Égypte. Bien qu'il soit vraiment quelqu'un qui était un peu loin d'Égypte, mais il est resté toujours dans la communauté guinéenne d'Égypte. C'est ce qu'il vous disait tantôt, qu'il est sur toutes nos plateformes, qu'il nous suit. Donc, merci beaucoup, Monsieur le Président. Et je termine mes propos par des remerciements à l'endroit de nos sœurs, le bureau exécutif des femmes, qui aussi se bat à nos côtés nuit et jour pour pouvoir venir en aide à cette communauté. Nous vous rassurons une fois encore, nous vous rassurons et nous vous promettons, Inch'Allah, nous ferons de notre mieux pour que notre communauté soit la meilleure de toutes les communautés, Inch'Allah. Nos portes restent ouvertes nuit et jour. N'hésitez pas de nous appeler à tout moment. Malgré nos occupations, mais Inch'Allah, nous allons faire notre maximum pour vous satisfaire. C'est vrai, nous n'avons pas une ligne budgétaire, mais cela ne va pas nous empêcher de faire ce que nous devons faire pour cette communauté. Je vous remercie très infiniment. Qu'Allah vous bénisse, qu'il nous bénisse tous, qu'il nous guide sur le droit chemin, qu'il nous fasse mourir en pleine soumission. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Inshallah, on fama duwa wonan nabade on bara duba giyama kallanke ribe alaka baraka sa giyama mugubara duba wo bebe singe ngubara duba won hunya be won ga ke mu warke bure Ibrahim Bangura anum madam Bangura haja ma bint Silla umara duba ya rabbi alaka baraka si ghafuti alaka buru khuramelu tagi ya kamba ya laki kifa ina won fa fe na fati na tungude fati ya dogo saka
ala wo malondile maseng kinare fatiha singe wonna figi futima ala ka baraka saye ala ka mo borra ala ka yidi gbegbe laku fatiha do gofri yende wondan na biril dang gi fi konta fili na na bir ala ka konta fili yara ala ka wonna fa womborma fatiha do gosa yende wonna bogo na meki anun lagne bogo ala ka bir natanga lagne bogo ala ka natanga gerema ala ka natanga fitinema ala ka lagne nyokun ala ka lagne nyokun alla lagne nyokun ala ka wongbe lo ayama alla lagne nyokun ala ka wongbe alama na fuli na kan na lagne kari na kan na lagne won min ki nyama ne ma na mone namma ala ka won fang be lo ayama ala ka menge gbegbe wula won yama londi le barge kharande ba diplôme suto ala ka diplôme khairi ala ka fima marigel ala ka diplôme khairi fima bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala sayidina allahumma salli ala sayidina muhammad sawtu lillahi wa rasulullah allahumma salli wa sallim ala sayidina wa nabiyyina wa maulana muhammad sallallahu alaihi wasallam fatiha ghairan bismillahir rahmanir fatiha ghairan bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir maliki yawmiddin فاتحة غيرهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اللهم صل على سيدنا. Okay, alors doit wetungu. Monsieur le Président, à nous vice-président, à nous président des femmes, fera fait ma corona de photo tungu, bien nous a fini sandara quoi. Après on a gagné. Président de ressortissant du Koba, on est membre de Fangata de Photo Tongo, Inch'Allah. Wahda. La Star 5 TV Guinée vous présente Candia Service. Candia Service est une entreprise qui est au service de toutes les communautés sur le sol des pharaons. Spécialisée dans le transfert d'argent et le transport de colis d'Égypte vers la Guinée et d'autres pays africains et enfin vers l'Europe. Candia Service. La sécurité et la garantie est assurée à 100%. Plus de place pour le doute, assurez la sécurité de vos biens avec Candia Service. Pour plus d'informations, n'hésitez pas à nous contacter sur les différents numéros. 011 103 114 93.